jwngjal kwlaijak school thangthumnani bagwi cherai khwnai rok, guardian okra chakra rok. Choromoni bai Rangkhol bazar thangmani lama kisa pono hamya iko nai naidi. Mangpili rok bo ma hinkhe lama wngkha nai naidi. Iko yang khe Rangkhol bazar thangmani lama. Eko cherai rok guardian phai tongo. Nor bor thai phai. Ha? Bor thai phai. Nor bor thai phai kaki. School o thang phai. School o lama ni bo mo hai jwngjal kwlaijak. O ma, chini lama rok sana hamya, ekdom hamya, kok hin kosto khe himwi ma tong. Nok tam koimung rikha? Koimung belai de kun rok siklaijak tong? Lama hamyani belai jwngjal kwlaijak. Choromoni para bai Rangkhol thangnamani lamago kwlaijak kha borok bupha bwsa phaimani iko nai naidi lama hamya. Ekdom jwngjal kwlaijak school thangnani bo cherai rok kunu o komaiya. Sinimung nana musuko nwng boro thangna phaimani? Ayang school bondo ba ayang pujani bondo ba kisa ayang beraina thangmani nalaimani. Nini mung khe? Ani mung Saila tamo. Nini mung? Rajkumar. O kamini bung tamo? Choronmoni. Obo biyang bai biyang thangmani lama obo? Obo biyang Choronmoni to Rangkhol. Rangkhol bazar. Rangkhol bazar. Rangkhol bazar thangmani tabo obo jwngjal kwlaijak. Nongni je koimung rok je kunu oro neta pheta rok kunu sajak da norok? Sajak bwle phurun ba. Phai di naiphaikha borok neta rok? Phai naiphaiyakho neta rok, phai naiphaiyakho. Phai naiphaiyakho na? Phai naiphaiyakho. Tabuk sukjak phano kunu naiphaiyakho na? Phainai phainai mang sai tongo na? Hambai. Onek hamya. Norok buyang thai phai? School. School o lama hadi ham? Hamya na? Sorkar rokno tam kwchanani bagwi nok saiman. Dati dati swnamnani musu o school no. Ha? Nini bung tamo? Nini bung tamo? Nini bung kha? Nwng bo school pore? O para bung tamo saidi man? Choromoni ni biyang thang o lama? Ayang biyang thang? Yang khe yang thangma lama khe Rangkhol bazar, busu hakchal Rangkhol bazar. Takhuk nini bumung tamo kha? Saidi man. Piya nwng boro thang phaimani? Ang o Rangkhol bazar thang phaimani se. Tamni bagwi? O wngorok haino kuai rok naituk twrwng ta. Nongni o lama hamyani bagwi nok tamo kok kwcharnai musuk? lama hamyani bagwi ang joto kokthai sana muchungo. Oro chini oro bo 40 poribar tongo, hwnkhe cherai khonai school porinai tongo, banga porinai tongo. Hinkhe goto Bamfront 30 bosor bo lama wngya. Hinkhe BJP asar pore wngo, BJP phaimani pore bo joto Koilani Raisong akorok phai thamaya, sangbadik police twi phai thamaya, aphuru lama wngya hwnwi wngya, tabuk koi kosto khe choli ma tong ta. Nok o lamani bagwi koimung rok belai de rikha? Koimung belai to bohut no rijak, obo lama wngya ta. Buang phaksa thalik tangsa rwkai chana bo chini subida tong ta. Ang ba o lama wngna muchungjakma se. Mane Choromoni bai Rangamura thangma lama no? Thangma lama no. Hinkhe bo montri MLA rok phaikha? MLA ba Koilani Rai je phai thangmani pore to tai phaiya ku. Bo to BJP ni phaimani pore bo to phai thangmaikha. Sangbadik ako koto police bungo tubuwi. Age CPM amal bo khaijak de o lama ni bagwi? CPM amalo wngano wngano hwnmani CPM amal bo wngya. Goto Bamfront 30 bosor choli thangkha aphuru bo lama wngya bwla bo. Ahai kisa misa ha thuruk thara kai gudala oikhe rokjago ta tai khlaiya. Lama hamyani bagwi jwngjal kwlai tongkha. Aw. Koimung ba, obo ba bakla sakla lama sob somoi kepek sasro kwlaio, ang bo waini kwlaikha, sanjaro watwi phaiphuru o. Koto bonon master bo kwlaio, o bike chalogwi phainai cherai rok bo, English medium cherai rok bo kwlaio. Hwnkhe ani ba, ani koimung ba tamo, o lama no kaham khe ang bo thela gari buphang rwkhai sai mano, o thalik phalnai bo subida rwngo, bazar thana bo subida rwngo ta. Obo lama bo kaham ya ko, borok nai lama bo buchuk kuthuk. Aboni bagwi kwlai kwlai kwtwi kwtwi cherai khonai bo wngo. Ang tole kwrwisa mairum sebani bagwi phaio, seni bagwi phaio. Dukher bisoi mo cha samo goto Bamfront 30 bosor bo mo wngya hain gudalo sore ang kisa misa khai adla phansi rijaya khai thango o lama. Hinkhe BJP phaimani pore khai bo Koilani Rai phaila phaikha. Ei khlaina hinwi abo bo wnglangya. Ahai tako. Biyang thangmani lama o para bai yang biyang para thangmani lama. Obo Rangamura bai Hawai bari Thangnang bazar, Thangnang bazar chini Kokborok bai Thangnang bazar hino ta, Hawai bari. Yang khe biyang thangmani? Yang khe Rangamura o. Nong para ni bumung khe? Choronmoni. Hwnkhe 40 poribar tongo. Nong poribar khe? 40 poribar. Nini mung khe? Ani mung khai Kosok Debbarma. Nwng tamo khlai ba? Ang ba ahai khudurta borok ba haijara rok khai chajak, buphang rok rwkai phal chajak ta. O lama hamyani bagwi tabuk khe? O lama hamya bagwi ang kosto sing sugwi tongkha. Belai nangwi tongkha o lama. Cycle bai buphang no pho kwlai twrwngo, somoi o thela gari tumai rok, sochai mai rok. O busugo bang waisa philjakha, oro duibar kwlaikha. Ang omo lama hamkha belai hamjakmani se. Sorkarno dati dati khlai riphainani bagwi twma koimung di. Sorkarno ang khai ba omo khlai riphaijakha ba hambo ta, goto election telection yang tei gari gura bo lai mankha. Ang buphang soi sai mankha, thalik twlangnai rok bo yang tei asa jabo khlai phal sai mankha ta bazar bar. Bidhan Sabha ni swkango nongno kunu kok kwchar kwlang thang? Aphuru ba saka Bidhan Sabha ni swkango ba o lama wngnai wngnai hwnwi bo ta khobor kwrwi bwlwi. Waini kwlaikha sanjaro watwi phaiphuru o. Koto bonon master bo kwlaio. O bike chalogwi phai. Tamo contact khlainai hai da.